он 5-ші жатақананың алдында болған оқиға. Ту жаным, енді 5 сағат тұратыршы? Жоқ жаным, ренжімеші, 5 минуттан кейін жабылады жатақана. Ту тұратыршы? Жоқ, ренжімеші, 5 минуттан кейін жабылады. Пожалуйста, тұратыршы 5 сағат. Жоқ, ренжімеші, 5 минуттан кейін жабылады. Мен кіріп кетемін. Жатақанам қашан жабамыз? Пошел, 5 минуттан кейін жабамын ғой.